Helo, fy enw yw Bethan Syed a dwi'n cadeirio'r Pwyllgor Diwylliant y Gymraeg a Chyfathrebu yma yn y Senedd. Dyn ni'n pwyllgor weddol newydd, nath ei cael ei creu o fewn tymor newydd y Senedd yma, ac mae wedi bod yn gyfle arbennig i fi gallu siapio ar hyn dyn ni'n gwneud fel pwyllgor, ac hefyd i benderfynu sut dyn ni'n ymwneud â'r cyhoedd yn hynny o beth. Felly o'r cychwyn o'n i eisiau ystyried sut mae'r cyhoedd yn gallu ymwneud â'r pwyllgor a rhoi syniadau i ni, ac felly wnaethon ni cynnal poll piniwn a rhoi cyfle i'r cyhoedd i benderfynu pa bwnc o'ch dewis chi oedden ni'n edrych arno fel pwyllgor. Wnaethoch chi dewis addysg cerddoriaeth, ac mae dadl ar hynny yn y Senedd yr wythnos nesaf. Os oes gennych chi diddordeb yn y maes yna, plis gadewch yn i wybod a plis gwnewch yn siŵr eich bod chi'n gwylio'r drafodaeth hynny. O'n i'n licio'r syniad cymaint o fynd allan i'r cyhoedd fel ein bod wedi gwneud yr un peth eto yr haf yma a rhoi cyfres o opsiynau gwahanol i chi fel y cyhoedd i benderfynu beth dyn ni'n gwneud fel pwyllgor. Felly oedd yna cryn opsiynau i chi ddewis ohono mewn pleidlais gyhoeddus. Yna tua 2,500 ohonoch chi pleidleisio a hoffwn i ddiolch yn fawr iawn i chi am wneud hynny, ond y pwnc dyn ni'n mynd i edrych arno fel pwyllgor yn sgil y pleidlais gyhoeddus yw hanes diwylliant a threftadaeth Cymru a sut mae hynny yn cael ei defnyddio yn y byd addysg. A dyn ni'n gobeithio bod ni'n gallu gwneud ymgynghoriad gyda chi ynglyn a sut ydych chi'n gallu wneud mwy ar pwyllgor yn hynny o beth, ac hefyd i sicrhau bod chi'n cael mewnbwn ar bwy sydd falle'n dod mewn i rhoi tystiolaeth i ni a sut ydych chi'n gallu cael sicrhau bod eich llais chi yn cael eich clywed yn rhan o'r broses yma. Felly diolch yn fawr iawn i chi am gymryd rhan yn y poll piniwn a gobeithio'n fawr bod bydd diddordeb gyda chi mewn cysylltu gyda ni yn y dyfodol.